YTF ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. VC election no daidi doye ma khenai. VC election no daidi doye. Long live. Long live, long live. VC election daidi doye ma khenai. Ma khenai, ma khenai. VC election daidi doye ma khenai. Ma khenai, ma khenai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini maithai ma marinai. Marinai, marinai. Chini maithai ma marinai. Marinai, marinai. Are khe chuba chole ha. इसी वो जीत नहीं पाएंगे और बुरी तरह से हारेंगे। इस वजह से वो लोग VC election करवाने में विलंब कर रखा है और हमारा त्रिपरासा लोगों को डिप्राइव और कष्ट में एक दुविधा में फंसा रखा है, ताकि तिपरासा लोग डेवलप ना हो। इसलिए स्टेट सरकार को Shem, Shem, Shem. हमारा स्टेट सरकार से अनुरोध है कि अगर आप हमको, हम त्रिपरासा लोगों के भलाई चाहते हैं, तो आप VC election को जल्दी करवाइए। आप VC election करवाने में क्यों विलंब कर रखा है, आपको जवाब देना होगा। इसीलिए Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Deputation rilai tongo chini Tripura Mothani wngya. Bodei khe chini sara Tripura mano chwng tini block deputation ma mi chwng block deputation ma ri hinkhe High Court ni rai rimon mote o bo November maso chini VC election wngani ma abo VC election no borok delay kheye je election wngya khe man bo je Election Commission je notice tabai khok rima aboni protibad kheye tini chwng Kanchanpur 60 constituency ni block committee ni wngye tini Dasda block o chwng deputation rilai tongo. Borok mami VC election khemaya ter keha reason riye borok mami tao borok reason rimo khe chini para ktor harok Mizoram haste ni phainai chini takhuk bru rokno resettlement khema borokno pa twi samaya hiye. Khe borok mami swkang chini borok bono se twi sanai nango hinkhe mami ek der bosor borok abo resettlement no late khe phiye tao VC election no borok no pho thokya chini ro Tripura ni je swkang chi tong sonai je VC boi VC boi aswk jonogon tongnai borok ni mami aswk borok no pho deprive khe tong bo chini tere pa election le khe paiha. Nini Bidhan Sabha ni uponirbachon khe ha, Municipal Council ni election khe ha, Nagar Panchayat ni election khe ha, VC election khe khe maya, mami borok mano krimi. Chini Tripura Motha no krim de borok. Chini VC election khe khe Tripura Motha chwng dokhol khe nai tei sobo chwng phainai abono kri somon bo borok khe maya. Bodei khe ma borok ni niti abono chwng ha ya abono chwng kha dumo phunukman bo tini block o ye chini High Excellency chini Tripura ni governor thi chwng tini BDO ni through BDO chwng deputation rilai tong. Khakchang. What I have received as a representative will be forwarded, and I will also mark a copy to the president. So accordingly, let's see what government takes decision, because on this table, whether it will be done or done, will not be done, this cannot be ascertained. So whatever I receive as a representative in written, so I will forward to my higher authority. And one more issue is, Tini chini bo Dasda block o chwng block deputation rini thango. Mami khe chwng bo chini block deputation riya hwnkhe chini VC election khe yang tongma bagwi. Hakhe bai chwng VC election ni bagwi chwng tawa block o deputation rinai. Hwnkhe aro tini chwng Dasda block ni wngye hwnkhe tei phuo khe chwng Kanchanpur ni Laljuri chwng aro pho block deputation riye phaiha. Mami khe chwng abono chini nangmo se chini 13,000 chini bro tonma chini bonchi tong tomo chini lama kroi twi kroi hu kroi khe wng tomo bagwi chwng abo bagwi chwng bono daidi phut khe khe khenani bagwi chwng khenai, chwng High Court o bo case kheha, High Court o case khema se ang brang bono chwngno tini porjonto VC election ni bagwi chwngno riya. Akhe moye chwng bono daidi ma khelinai, chwng to block o chwng thangnai, chwng chini block o chwng thangye, chwng aro to deputation rinai, mami khe chwng dorkar na khe chwng block o bo tala ma rinai, mami khe chwng block ni sara chwng chole maya wng tongma bagwi chwngno brang to obo gona bo khiya, hakhe moye chwng nangye tongo, mami khe chini bo se block deputation chini nangthokma bagwi, hingkhe bini kok bai khlaiye chwng tongmaya, chwng mami khe chini aswk tongo 150 ni chini VC tongo, chwng abono jodi chini block o jodi chwng VC election kherimaya hingkhe chwng chini bai batha loss bai tini BJP sorkar o brang chwngno kiriye tongo, mami hingkhe brang to VC election khekhe brang chwngno paya hiye sio, akhe moye brang VC election chwngno kheri rwya, akhe moye chini bru rokno twi se bo, brangno twi se tabo bono chwngno khe khete mang boye, chwng bono mane maya bo aino, akhe moye chwng andolon khenai tei bwskango, abo ang aswkno sanai, acha. Tinini chwng bo misil deputation block state level o joto chwng block deputation rimani karon khe tini jora der bosor kaha VC election kheya, akhe chini Honorable High Court ni order rimo pho se brang to excuse phlo tongo. Hinkhe miya khe keha chini brom nang keha saphio High Court order khe khe twi phai bo misil khena himo. Abo High Court kheya khe, High Court rai riya khe brang ba election kheya de. Tang phano ADC election o bo brang khe bichaio High Court ni order khemo bai se brang khe tongo. Amo ero sai prai si tongo. Je ruling government Tipra Motha no kriya ye brang village council no brang delay khe tongo. Amo chwng kaham khe no si tongo. Tamo parani village council, ADC ni uye monitoring committee hiye songri masa abono bo brang mane ya. To village council ni twi tongnai ma rok khe sorkari ni staff sei. Abo ya kuno elected rok ya mani government ni staff bai se tamo development samung chole tongo, jeta chwng nukya krungha pho. Abo ya ang sai chuo phaidi mano krimi VC election o lorai khena phaidi mami khe corona somoi hingphi ha mang phi ha bo se nini municipality ma ma election o khe brang khe tongmai bo se ADC elaka o jokhon village council election khenai pho khe brang bangma excuse ri pho to abo ya chwng bono gingsaye tini chini bubagra ni twi themo bai chwng tini bo block deputation ri tongo. Tini joto Tripura ni chini takhum khoro joto jan jani jaga o chwng block deputation ri tongo. Msa bro baha, total msa bro. Tini chwng 200, 300 le kanai. Acha.